Diolch yn ei fyddio. Diolch yn ei diwnaeth eto arglwydd ein bod yn gallu dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hamser I ddofal yn galw arna ti dywallt y ysbryd arnom. Tyr dim plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Oedfa nesaf fydd nos Iau yma sydd yn dod, Rhagfyr y cyntaf am hanner awr wedi 7. Mae yna wybodaeth ar y cerdiau bach yma. Ein noson o garolau ac fe fydd na luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa. Felly croeso I chi ddod. Fe fydd hefyd gobeithio yn fyw ar-lein. Hefyd fe fydd na oedfa arbennig ar noswyl y Nadolig yn hwyr yn y nos am 11:10 o'r gloch y nos I groesawu'r Nadolig, felly fydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Ond mae'r noson o garolau nos Iau yma, Rhagfyr y cyntaf, yma yn y capel ac yna lluniaeth ar ôl yn y neuadd. Ac yna oedfa arferol ar y sil am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen I ganu tra ar ein heistedd Emyn 20 a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Emyn 20. Bydd am darlleniad o lyfr Eiseia, y benod gyntaf ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eiseia,
Benod gyntaf ar adnod gyntaf. Gweledigaeth Eiseia mab Amos, yr hon a welodd e fe am Jwda Jerusalem, ynyddiau Useia, Jotham, Ahaz a Hezekia, brenhinoedd Jwda. Gwrandewch nefoedd, cliwdithau ddeiar, canes yr arglwydd ar lefarodd, megis a meithrinais feibion, a hwy a wthra fel asant i'm herbyn, yr ich a Edwin ei feddianydd, a'r asyn breseb ei berchenog, ond Israel, nid Edwin, fy mhobol ni ddeall. O genhedlaeth bechadurus, pobl lwythog o anwiredd, had yr hydrygionus, meibion yn llygru, gwrthodasant yr arglwydd, digiasant Sankt Israel, ciliasant yn ôl. I ba beth eich trewyr mwy, cil dynrwydd a chwanegwch, y pen oll sydd glwyfus a'r holl galon yn llesg, o wadn y troed hyd y pen nid oes dim cyfan ynddo, ond ar chollion a chleisiau a gweliau crawnllid ni wasgwyd hwnt, ac ni rwymwyd ac ni thynerwyd a golew. Yma eich gwlad yn anrheithiedig, eich dinasoedd wedi llosgi a tham, eich tir a dieithriaid yn iesu yn eich gwydd, ac wedi anrheithio fel ped ymchwelau estroniaid ef. Merch Seion a Dewyr megis Lliesti mewn gwynllan, megis llety mewn gardd, ciwcymerau, megis dinas warchaedig. Oni biasa i arglwydd y lluoedd adael i ni ychydig iawn o weddill, fel Sodom a Biasem a Chyffele Biasem i Gomorra. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn llawenhau bob un tro yn gallu dod yn hyderus, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau, dy fab angwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac dyna'r unig ffordd o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus gan yn gwybod ein bod nawr yn blant i ti, gan ein bod wedi ein derbyn, ein maddau, ein golchi, ein mabwysiadu, o Dduw gymaint o fendithion allan ni bentyru ar ei gilydd, yr holl freintiau sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac felly trwy yr hyn oll a ddarparodd ef i ni yn gallu dod at ti felly, yn gwybod dy fod yn ein clywed, yn ein gwrando, yn ein derbyn, ac wedi addo ein bendithio, wedi addo ein cadw yr holl ffordd, tan ein bod yn cael dy weled wyneb yn wyneb. O Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn ein erthyn ni felly i gofio am yr holl freintiau yma. Pan bod ein llygaid yn gostwng tu ar ddaear, pan i ni'n edrych o'n cwmpas ni ac yn gweld y fath atgasedd tuag at air di, tuag at y berson, tuag at y bobl, o Dduw, pan i ni'n gweld y fath droi cefn yn yr eglwys, o Dduw, ac yna i ni'n gweld pa mor gloi i ni yn hunan yn gallu troi ein cefnau arna ti ac yn anghofio yr breintiau o'r wyt ti wedi rhoi i ni, yn anghofio pwy ydyn ni, yn anghofio pwy wyt ti i ni. O Dduw, maddau ni am yr holl bethau hyn, a helpa ni i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. Helpa ni i gadw'n golwg arna ti ac i gadw'r weledigaeth yn glir, o Dduw. Maddau ni mor aml nad yw hyn yn wir. Helpa ni yn ystod yr oedfa hon i fedru dy addoli di yn ein calonau mewn ffordd sydd yn dy anrhydeddu di. I ni ddiolch i ti am yr efengil sanctaidd. O Dduw, i ni yn galw arna ti i'n bendithio ni, o Dduw, yn hefyd i ni'n gofyn i ti bendithio'n gwlad, i ni'n gofyn i ti i ddychwelyd unwaith eto i ni. Helpa ni i gredu, o Dduw, i ni'n gwybod yn ein pen, i ni'n credu yn ein pennau, o Dduw, ei fod yn bosib i ti wneud yr hyn sydd yn amhosib. Ond yn aml iawn, o Dduw, i ni yn amau, yn aml iawn i ni ddim yn disgwyl. Ac o Dduw, i ni'n gweddio, bydde di'n rhoi y disgwyliadau i ni bledio at ydi i ddychwelyd i'n plith, i dywallt dy lan ysbryd arnom unwaith eto, y bydde di yn dod yn ôl ac y bydd y gwaith yn cychwyn o un pen i'r wlad ac yn lledu i'r ochr arall. Ac y bydd bob rhan o'r wlad hon yn gallu tystio ei bod wedi cyffwrdd gen i ti. Felly o Dduw tyr, bendithia ni yma nawr gad i ni brofi dagos-atrwydd, gad i ni brofi dy fod yma gyda ni, ac y bydd na ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb yma. Felly diogelan hamser, i ni'n cyflwyno Dduw yr oedfa nos Iau, i ni'n gweddio bydd y bresenoldeb yma, ac yn y dyddiau tywyll iawn yma, dyddiau trist yma, yn y dyddiau yma o eilyn addoliaeth rhemp ar hyd a lled y wlad, ac y fath droi cefn
i ni yn gweddio, bydd na rai yn barod i ddod, ac i sefyll ac i ganu dy glodydd, ac i ddiolch i ti am anfon dy fab i'r byd. Bendithio'r oedfa honno i ni'n gweddio ac am weld ffrwyth, y bydd na rai yn dod o dywyllwchu o leini, yn ystod yr oedfa, ond hefyd o ddew yn y dyddiau y fydd yn dod, y bydde ti yn gweithio ni'n plith. Bendithio ni nawr felly, cadwa ni, arwain ni yn yr oedfa hon, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am rhif 205, 205 o llefaradd fwy'n Iesu mai dy eiriau fel y gwyn. 205 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd am testyn o Eiseia benod gyntaf ar drydedd adnod. Eiseia penod 1 ac adnod 3. Yr ich a Edwin ei feddianydd a'r asyn breseb ei berchenog. Ond Israel, nid Edwin, fy mhobol ni ddeall. O'r cychwyn 1, y mae Eiseia yn pwysleisio y difrifoldeb y neges. Dangosa mae nid ei syniadau oedd yr hyn a ddywed. Hynny yw, nid canlyniad ei ddychymig ydoedd. Nid oedd Eiseia wedi codi ar ei draig a wedi penderfynu gan ei fod yn dda yn siarad, ac felly bod ganddo fe bethau mae am ddweud wrth bobl. Nid fe benderfynol, fe safa i ar fy nhraed ac fe na i siarad â phobl, a falle gyda cymhelliad da, yn trial dylanwadu ar bobl i wella ei ffyrdd. Beth am trial gwella cymdeithas? Beth am ni trial newid pethau? Ac efallai bod e'n teimlo'n gryf gallech chi ddweud. Fel mae llawer o bobl dros y canrifoedd wedi teimlo'n gryf dros wella cymdeithas. Beth allwn ni wneud, maen nhw'n dweud, ac yna maen nhw'n sefyll lan, ac maen nhw'n dweud i dweud. Allwch chi dweud, mae dyna yw gwleidyddiaeth i raddau. Pobl yn meddwl, chi'n clywed nhw'n dweud, pa mae rhywun yn holi nhw, ac maen nhw'n dweud, wel, pam eithoch chi mewn i wleidyddiaeth? Ac ar ateb bob tro yw, o'n i eisiau gwneud gwahaniaeth. O'n i eisiau cael effaith ar y byd dwi'n byw ynddi. O'n i eisiau rhoi rhywbeth nôl. Chi'n clywed pobl yn dweud, o'n i eisiau gwneud rhywbeth i'r gymdeithas ac helpu nhw i wella. Ac yna maen nhw'n dod â'i syniadau. Ond nid felly y proffwydi. Nid felly Eiseia. Nid penderfynu yr oedd e'n mynd i wella. Achos ni'n gyd yn gwybod, does dim modd gwella'r byd i ni'n byw yn ni. Nid dyna oedd y pwrpas. Nid allan ni wella cymdeithas i ni. Fel eglwys, dyna yw problem eglwysi. Maen nhw'n meddwl yn bennaf oll, beth i ni'n mynd i wneud? Gwella'r byd i ni'n byw yn ni. Newid y sylta, tawelu rhyfeloedd, a chasineb, a thrais, a pob math o bethau. Ni chi ddim yn gweld hynny yn yr ysgrythyr. Beth i ni'n gweld yn ysgrythyr yw bod yna efengil. Mae'r efengil yn gwella cymdeithas. Ond dydyn ni ddim yn mynd allan o'n ffordd i trial dylanwadu ar gymdeithas. Mae yna neges gennym. A un neges yw yr efengil, a dyna beth oedd gan y proffwydi. A nid fe yn penderfynu. Mae yna ddigonedd o bobl yn y byd i ni'n byw ynddi yn penderfynu gosod ei hunan mewn safle. Ac yn drist iawn yn yr eglwysi heddi hefyd, mae yna bobl wedi gosod ei hunan yn y safle o dweud i dweud. A llawer gwell petai nhw ddim. Achos os nad yw Duw wedi galw, os nad yw Duw wedi gosod rhywun yr dasg i gyhoeddi gair Duw, yna ni ddylen nhw fentro i fynd i fyny a chyhoeddi yn y fath ffordd. Ni fydde Eiseia beth wedi breuddwydio wneud y fath beth, ond fe gafodd ei alw gan Dduw. Gair Duw oedd gan Eiseia, a gafodd trwy waith yr ysbryd glân, trwy weledigaeth, ni'n gweld fan hyn, reit ar y cychwyn. Os oes yna unrhyw amheuaeth ynglyn â natur y neges a statws y proffwyd, yna ni'n gallu osod o'r neilltu yn syth, yn Eiseia penod 1, adnod 1. Gweledigaeth Eiseia mab Amos. Yr hon a welodd efe am Juda a Jerusalem, y nyddiau Eiseia, Jotham, Ahaz a Hezekiah brenhinoedd Juda. Gafodd ei osod, gafodd ei weledigaeth gan Dduw, gafodd ei neges i'w roi, nid i farn, nid mater o farn sydd fan hyn, a dyna sydd yn wir am yr holl proffwydi, yr holl apostolion, a dyna yw y dylsau fod gweision sydd wedi cael ei galw gan Dduw i bregethu gair Dduw. Mae nid ein barn ni sydd yma, ond pregethu gair Dduw. A chi'n gweld, nid yn unig pwysigrwydd y statws y safle, ond ni'n gweld natur y broblem ymynu hyn hefyd. A wnaethoch chi sylwi yn ystod y darlleniad am adnod, y bedwaredd adnod. Mae'n driennus ond diwe, ac dyma i chi adnod. Hoffen i fynd lan at rheini sydd yn mynnu bod esblygiad yn gywir, a bod un yn gwella, ac bod ni'n gweld un yn cynyddu, ac mae popeth yn cael ei sortio mas, ac eto eich chi'n edrych dros y ganrif diwetha, ac eich chi'n gweld dim byd ond dirywiad. Ond ni'n gweld, oes dim gwahaniaeth heddiw i'r hyn oedd y nyddiau Eiseia.
Gwrandewch ar y bedwaredd adnod. O genhedlaeth bechadurus, pobl lwythog o anwiredd, had yr hydrygionus, meibion yn llygru, gwrthodasant yr arglwydd, digiasant Sanct Israel, ciliasant yn ôl. Am bentyriad o eiriau yn disgrifio difrifoldeb y broblem ynyddiau Eiseia. Ac eto, does dim byd wedi newid, a fydd dim byd yn newid. Efallai, pan welwn ni ddiwygiadau, fe welwn ni newidiadau bach fan hyn fan draw. Yn cyflwr y byd, ond nid dyna yw e, dyna beth ni wedi cael ei dysgu, does dim byd yn wahanol i ddyddiau Noa. Mae dal yr un peth. Dyna oedd yn ddyddiau Lot, dyna yw'r cyfan. Y mae e gyd yno, y mae e drwy hanes y byd. I ni'n gweld disgrifiad fan hyn. Rhyfedd sut nad yw hyn yn flaenllaw yn ein meddyliau mor aml wrth ddod i oedfa a dyn ni'n ymwybodol o ddifrifoldeb y sefyllfa. Yn amlwg dydyn ni ddim, ond nid dyna beth ddyle fod. Dyle fod difrifoldeb y sefyllfa bob un oedfa, bob un cyfle. I ni'n meddwl am y noson y garolau, a mae'n hyfryd i weld rhai yn dod, ond mae'n dod unwaith y flwyddyn efallai. Ac i ni'n gweld pwysigrwydd dod i honna, mae e mor bwysig. Mae e mor bwysig i ddod o oedfa, y bore, pnawn, nos Sul, ac mwy petai modd i ni'n gallu dweud, dyma yw cyfle i gyhoeddi yn neges bwysicaf oll. Mae e mor ddifrifol. Os yw'r adnod 4 yn wir, mae e'n fater difrifol iawn. Yn sicr, fe welodd Eiseia yn gwbl glir yr hyn oedd ei dasg. Yr oedd Duw wedi rhoi gweledigaeth iddo. Fe welodd e bechod y bobl. Fe welodd e'r hyn yr oedd Duw wedi ddarparu, ei fab Iesu Grist. Mae'n ddigon syml, ond dwi ddim yn anodd. Does dim tasg arall, allech chi dweud, dyma yw'r brif dasg, a dyma'r tasgiau llai o'n cwmpas hefyd, dyma yw'r popeth, dyma fe ddyle fe fod trwy'r amser. Beth yw'r neges, beth yw'r dasg? Y dasg yw, mae yna broblem. Mae dyn yn eleniaethus i Dduw, mae'n bechadurus, mae'n hunanol, mae'n anwirog, mae'n dweud celwydd trwy'r amser. Mae'r gwirionedd yma yn blaenau ni, mae'n ddifrifol, ac mae dyn yn gwynebu colledigaeth, ond hefyd mae yna neges o obaith. A dyma beth mae Eiseia yn dweud, mae Duw wedi anfon ei fab. Fe fydd yn anfon ei fab, dyna beth oedd Eiseia yn dweud, a ni'n gwybod nawr bod e wedi anfon ei fab. Mae'n anhygoel yn diwedd, dyna chi olygfa sydd â ni. Yr oedd Eiseia yn gweld popeth fel ag yr oedd e, roedd yn gweld cyflwr dyn, oedd yn deall beth oedd y broblem, oedd yn gweld difrifoldeb y broblem, oedd yn dweud wrth y bobl, gwrandwch chi fan hyn, cyn i chi ddechrau dweud, pwy wyt ti siarad, y mae Duw wedi rhoi ei air i mi. Ac yna mae'n mynd ati i ddweud beth yw'r broblem, ac mae'n rhoi datrysiad y broblem. Mae'n dweud fod yr arglwydd fod Duw wedi anfon ei fab, Iesu Grist, i'r byd, ac fe fydd e, ac fe ddath e. A dyna beth ddigwyddodd. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. I ni'n gweld yn yr adnod yma dyn gwrthryfelgar, yn anail, dyn anystyriol, ac yna yn olaf, Ystyriwch a Chredwch. Wel, yn gyntaf, dyn gwrthryfelgar. Ar ail adnod, gwrandewch o'r hwn. Gwrandewch nefoedd, clew dithau, ddeiar, canes yr arglwydd a lefarodd, megais am ei thrinais feibion, a hwy a wrthryfelasant i'm herbyn. O, mae Eiseia yn defnyddio geiriau Moses, mae'n dyfynnu yn diwer yn rhannol Deuteronomium 32 adnod 1, ac dyma'r geiriau pryd hynny. Gwrandewch y nefoedd a llefaraf a chlywed y ddeiar, eiriau fy ngenau. Mae e fel i fod Eiseia yn anobeithiol o'r bobl. Mae e'n edrych ar y bobl ac mae'n gwybod, mae'n teimlo yr anobaith. Mae'n gwybod fel y gwyddau na fyddant yn ymateb i'r hyn oedd ganddo fe ddweud. Yn gwrando hyd yn oed arno, oherwydd natur bechadurus y bobl, ei gwrthryfel tuag at Duw, ac mae'n edrych arno, mae'n dweud, dyw'r rhain ddim yn mynd i wrando. Dyn nhw ddim yn mynd i ymateb. Dyn nhw ddim yn dod yn agos i glywed, ac os ydyn nhw'n yn yr un adeilad allech chi ddweud, maen nhw'n cael clystiau. Mae'n ofnadw, mae'n gwybod pa mor anodd yw e, mae'n gweld y cyflwr o farwolaeth ar ei wynebau nhw. Dyma'r tristwch. Dyma be mae Pregethodd yn ei weld. Mae Pregethodd yn gweld e, yn aml. Mae'n gweld caledwch, pechod ac anghrediniaeth ar wyneb rhai yn aml. Yr rhai sydd ddim eisiau gwrando.
Felly be mae Eiseia yn gwneud? Mae'n cyfarch y nefoedd ar ddaear. Mae'n siarad gyda'r nefoedd ar ddaear. Yr awyr uwch ben. A mater sydd yn ddifywyd. Yn wir, yr ydym yn gwybod nad oes clistiau gan y ddaear, yr awyr, nid oes synwyr gan y ddaear. Chi'n gallu siarad ar llawr? Chi'n gallu siarad ar llawr a bod llawr yn clywed ac yn deall ac yn brifo teimladau'r llawr? Mae'r llawr yn ddifater, does dim bywyd yna. Does dim synwyr. Dwi ddim yn gallu deall. Ond serch hyn, gallen ni ddweud hyn. Yma'r llawr, a'r awyr, a'r moroedd. Yn ymateb i air Duw. Yn gallech chi ddadle, maen nhw'n gallu clywed a gallu ymateb. Achos maen nhw ar orchymyn Duw, y mae'r ddaear yn ei fyddhau. Fe wrandawodd y gwynt a'r glaw ar orchymyn yr Iesu, ni'n gwybod hynny, ond does gan y gwynt a'r glaw ddim clistiau. Ond mae'r gwynt a'r glaw dal yn gallu ymateb ac yn ei fyddhau. Ac ar lefel hynny mae'n anhygol, mae hyd yn oed y gwynt yn gallu ymateb. Mae'r ddaear yn gallu ymateb. I ni'n gwybod os ydy Duw yn gorchymyn i'r ddaear i siglo, fe fydd y ddaear yn siglo. Fe all ddaeargryn digwydd ar unrhyw bryd y mae Duw yn mynd iddo ddigwydd. Fe ddigwyddodd e'n dod gyda'r carcharo. Fe siglodd y ddaear nes bod y carchar yn ysgwyd a mor fanwl oedd yr ysgydwad yn y carchar, fe symudodd y bollt. Ac fe dath y cadwyn i'n rhydd. Mae'n anhygol. Mae'n wirthiol. Ond maen nhw'n ymateb. Ymateb i air Duw. Does gan y gwynt na'r glaw na'r ddaear glistiau. Dyn nhw ddim yn gallu ymateb yn synhwyrol nac yn ystyrlon. Ond nid felly dyn. Y mae gan ddyn glistiau. Y mae dyn yn gallu gwrando, clywed, deall, rhesymu. Ac hyd yn oed os nad yw'r cliw cystal, mae yna fodd o gyfathrebu, y mae ei gallu gan ddyn i ni gyfathrebu rywsut. A gan amla trwy'r glist neu'r llygad, y mae hwnna'n gallu digwydd, ond diwe? Y mae dyn yn gallu rhesymu. I chi'n gallu siarad gyda person. Mae dyn yn gallu edrych ar y greadigaeth a gweld ôl, gwaith, llaw, Duw. Fe ddyle dyn fod yn gallu edrych ar y byd o'n cwmpas ni ac yn gallu dysgu digon o'r greadigaeth pa mor anhygol yw e. A pa mae'r holl fanylion am y byd i ni'n byw yn ni, o'r corff ddynol i'r amgylchfyd, i'r blodau, i blanhigion, i'r moroedd, i'r ser, i'r gofod, be bynnag chi eisiau sôn amdano, i ni'n gweld yr holl fanylder ac i ddyn fethu rhesymu a gweld yr hyn sydd yn amlwg a gweld ôl llaw Duw. Mae'n gallu gweld y deall rhyfeddod byd natur. Mae dyn yn gallu deall rhyfeddod rhagluniaeth wrth edrych ar ei fywyd ei hun, wrth edrych ar hanes y byd. Fe ddyle dyn fod yn gallu rhesymu ac yn gallu gweld, gallech chi ddadle bron iawn, Cymru, Cymraeg yng Nghymru, hanes ein gwlad ni, faint o bobl, maen nhw'n gwybod hanes y tîm pêl-droed, maen nhw'n gwybod hanes y tîm rygbi, maen nhw'n gwybod hanes falle'r protestio am yr iaith, maen nhw'n gwybod hanes yna, ond faint sy'n gwybod pam maen nhw'n canu calon lan yn llawn daioni yn y gemau rygbi. Pam bod nhw'n canu hynny? Ond ydyn nhw'n sylweddoli canon nhw hynny yn reiddiol yn y capeli? Pam maen nhw'n canu yn y capeli? Achos fydd yna 200 mlynedd o ddiwygiad o'r ysbryd glân yn dod lawr a'r efengyl yn cael ei chyhoeddi. Dyna i chi hanes ein gwlad fach ni. Pam fod yna capeli ar hyd a lle? Fe ddyle'r Cymru fod yn gallu resymu, mae yna wers fan hyn, mae yna capeli yma, pam fi oedd ein cyndadau ni yn mynd i'r capel? Be ddigwyddodd? Fe ddyle hanes fod yn ddigon i roi ysgytwad i ddyn. A gallu gweld ôl llaw Duw. Ond serch hyn, beth ni'n darllen, a beth ni'n deall, a beth ni'n gweld yw mae dyn dal yn ystyfnig. A mae dyn yn gwrthod ystyried. Fe wrthoda feddwl hyd yn oed, a gwrando ar Dduw. Faint o bobl, a dwi'n meddwl mae'r oedfa nos Iau, faint o gerdiau ni wedi rhoi allan i ddwylo'r Cymru. A diolch yn fawr. Rili brysur. Mae'r côr nos Iau. Mae gêm pêl-droed.
dwi wedi blino, neu be bynnag yw e. Faint sydd blwyddyn ar ôl blwyddyn yn gwybod, maen nhw'n gwybod amdano, ond eto gyd, na, dwi ddim eisiau dod wyneb yn wyneb ar y fengil, dwi ddim eisiau, os ydw i'n mynd i ddod, dwi eisiau dod i glywed rhyw garolau, achos mae'n ei fi deimlo'n nadoligaidd. Ond ar wahân i hynny, dwi ddim, chi'n gallu gweld y mwyafrif llethol, blwyddyn ar ôl blwyddyn, gofyn i nhw ddod ar y sil, dod ar ddi sil, pam byddwn ni'n dod ar ddi sil, i wrando ar rhywun yn treithi ac yn codi lais a siarad a pregethu ata hi, na, well gen i aros gatre, diolch yn fawr, a paratoi ar gyfer di llun. Ystyfnig, gwrthod ystyried Duw, gwrthod meddwl am Duw. Mae wedi clywed negeseuon y proffwydi, Duw yn siarad trwy weision, yn rhybuddio dyn, yn cyrryddu dyn, yn bygwth dyn o'r hyn a ddaw, os y parha yn ei wrthrefel yn erbyn Duw. Eiseia yn galw ar y nefoedd ar ddeiar i'w wrando, gan y gwrthoda dyn. Mae'n galw ar y ddeiar i fod yn dist. Mae dyn yn gwrthod gwrando. Yn galw i ryfeddu pa fod gan ddyn y gallu i ddeall, a phlygu ac addoli, ond yn gwrthod gwneud hynny, yn gwrthod gwerthfawrogi'r hyn oll a wna Duw i ddyn, yn gwrthod y cydnabod holl fendithion yr arglwydd. Wrth wneud hyn, dywed Matthew Henry, y byddai Eiseia yn gobeithio y byddai goleini'r byd, sef yr hael, y lloer yn y nos, yn dod â gwarth ar dywyllwch dyn. Y byddai'r lleiad a'r hael yn siarad, gallwch chi ddweud, ac yn condemnio dyn. Oedd Matthew Henry ymlaen yn dweud, byddai Eiseia yn gobeithio y byddai ffrwythlondeb y tir yn dod â gwarth ar ffrwythdra dyn. Dyna chi ddarlun. Pan i chi'n gweld, mae'r geiaf nawr yn diwe, mae'n ambell i blanhigyn yn tyfu yn y geiaf yn diwe, ni'n gweld ambell i beth yn blodeio yn y geiaf, ond gan amlau ni'n gweld y gwanwyn yn dod, a ni'n gweld y planhigion yma, y ffrwythau yn dechrau blodeio, ac yna ffrwyth yn dod, coeden afal, mae'n werth i edrych ar goeden afal, sa'i roed i cael un o'r blant yn y ddiweddar, ond i weld y blodau yn dechrau dod. Ac yna cyn i chi droi rownd bron iawn, mae yna afal fach yna. Ac un arall. Ffrwythlondeb y tir. Ond nid yle hwnna condemnio dyn, yn dod â gwarth ar ffrwythdra dyn, mae dyn mor esgeilus yn ei fywyd, does dim ffrwyth edifeirwch, does dim ffrwyth yr ysbryd glân yna, does dim byd i'w weld, be ni'n gweld? Hunanoldeb, anwiredd, chwant, trais, casineb. Yn y modd, ni'n gweld nad yw dyn yn dod ag unrhyw ffrwyth yn ôl i Dduw. Nid yw dyn yn byw i ogoneddu Duw na'i fwynhau. O bod amseru byd natur, y tymhorau cyson, yn dangos afreoleiddra dyn. Mae'r tymhorau yn dangos i chi, ac yn dysgu gwers i ni, pa mor ofnadw yw dyn. Geilw Eiseia ar y ddeiar i ryfeddu ar y ffordd y mae dyn mor aniolchgar i Dduw am ei holl fendithion. Gwrandewch ar yr ail adnod eto. Gwrandewch nefoedd, cliw dithau ddeiar, canis yr arglwydd a lefarodd, megais a meithrinais feibion a hwy a wrthryfelasant i'm herbyn. Gafon o'r holl freintiau, yr holl fendithion, ond fe wnaethon nhw wrthod ymateb. Ac felly mae'n siarad gyda byd natur. Mae'n dweud, gwrandewch nefoedd, ni'n mynd i gael fwy o synwyr gyda'r awyr, gyda'r ddeiar, gyda'r tir. Fe gael fwy o ymateb fyna na gyda phobl. Ond nid yw e fel yn aml ar sil. I ni'n gallu dod i bregethu ar y sil. A ni'n gallu gweld, pan i chi'n gweld rhai sy'n tu allan i Grist, chi'n gweld, does dim diddordeb gen i. Ni'n meddu un o cael nhw mewn i'r oedfa, heb sôn am pan nhw fan hyn. Os oedd y rai fan hyn, o chi'n gallu gweld, llawer yn dod â'i ffonau symudol allan. Ac yna'n chwarae rhyw gemau, prynu rhyw nwyddau, checio ar y scores, pob math o bethau, unrhyw beth, dydw i ddim yn mynd i wrando. Ac eto bod dyn yn gallu clywed a gwrando a rhesymu, ond fe wrthoda. Dim syndod bod Eiseia, chi dychmygu, reit ar ddechrau y broffwydoliaeth yma, reit ar Eiseia penod 1, mae e'n ei ddweud e fel ag y mae e. Mae e'n dweud, fe alwodd Duw fi i dasg o gyhoeddi. Mae di'n rhoi y neges i mi, dwi'n gwybod beth yw'r neges, mae'n gwbl glir.
Ond edrychwch arnoch chi. Chi ddim yn fodlon gwrando. Wel, gadewch chi fynd mlaen ail, y dyn anastyriol, pan yn meddwl am yr hyn oll, y mae Duw wedi ddarparu ddyn, y mae y glaw yn syrthio ar bob un, yr haul yn tywynnu ar bob un, y diwiol a'r aniwiol. O, mae digon o fwyd yn y byd i'n bwydo ni oll yn does na. Mae wedi rhoi byd o brydferthwch i ni ei fwynhau. Chi'n sôn am dlodi yn y byd. Mae'n ofnadwy yn diwedd, pobl yn dweud pam fod Duw yn caniatau hyn. Geto gyd, mae yna ddigonedd o fwyd yn y byd. Mae yna ddigon o fwyd i fwydo y byd, a siwr fod lliosi fe 6, 7, 8 gwaith neu fwy yn o beth dwi wedi glywed. Mae yna ddigonedd o fwyd yn y byd, ond y broblem sydd gyda ni yw cael dyn i roed y bwyd. Ac mae'r dyn yn atal bwyd. Ac yna'n codi prysiau bwyd. Ac yn taflu bwyd. Ond nid problem y Duw yw hwnna. Mae Duw wedi creu byd yn llawn o fwyd i ni. Digonedd o fwyd i ni. Mae wedi rhoi byd i ni o brydferthwch ei fwynhau. Mae wedi siarad â ni. Mae wedi rhoi ganllawiau i ni ar sut i fyw. Mae wedi dangos i ni beth yw ein problem, ein bod ni'n bechaduriaid. Mae wedi addo i ni drwy gydol ei air y fydd yn datrys y broblem. Trwy ddyfodiad ei fab y Meseia. Yr un a fyddai'n talu'r pris am ein hiachawdwriaeth. Mae'n ddigon clir. Am un a fyddai'n mynd fel oen i'r lladdfa. Ond serch ein oll y mae dyn yn gwrthod ystyried. Adnod 3. Yr ich a Edwin ei feddianydd. A'r asyn breseb ei berchenog. Ond Israel, nid Edwin, fy mhobol ni ddeall. Mae'n fel bethau yn defnyddio rhyw ffordd arall o ddweud yr un peth. Y mae'r peth y tu hwnt i reswm. Y fath ffolineb sut y mae dyn tro ar ôl tro yn troi cefn ar Dduw, yn honni ei fod yn ddyn o allu ac yn gwrthod credu yn niw, ac wedyn mae'n mynd ac addoli ei lunod yn plygu ac addoli darn o bren, yn aros am atebion newyddiau o darn o bres. Dyna yw hanes y byd. I ni'n gweld eilen addoliaeth. Beth sydd yn digwydd? Pobl galluog yn ei hamser, rhaid dal i wneud e heddi. Pobl galluog sydd yn gwybod popeth am beth yr byd yma. Meddygon, pobl gwyddonwyr, pob math o bobl clyfar iawn. Yn ein gwlad fach ni, fe gewch chi feirdd a pobl sydd yn wych gyda geiriau. Pobl hynod o alluog. Pryfairdd, ac yn y blaen, a chi'n siarad nhw, chi'n gwybod chi allan o'ch dyfnder, yr eiliad chi'n siarad nhw, ac yna chi'n clywed nhw, a dyn nhw ddim yn deall dim am yr enaid. Rhain sydd yn addoli pethau materol. Bobl dros hanes y byd wedi bod yn plygu lawr ac yn addoli lwmpyn o bren. Ac yn gweddio i'r pren am help yn ei problemau. Neu darn o bres. Falle bod rhywun yn sal yn y teulu ac yn plygu lawr i ddarn o bres. Ac yn gobeithio fydd y ddarn o bres, rhywbeth maen nhw'n gallu codi gyda'i dwylo a'i gosod ar y silff. Ac yn meddwl, os mae rhywun maen nhw'n gallu codi ar y silff yn mynd i helpu nhw a'i teulu a'i sefyllfa ar gyfyngys. Eilyn addoliaeth, pobl galluog, ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n siarad gyda darn o bres. Mae Eiseia fan hyn yn defnyddio creaduriaid gwyllt i ddisgrifio cyflwr dyn. Am ffolineb, am ystyfnigrwydd, am ddallineb, am anwybodaeth. Dyn yn gwbl anastyriol. Pan gwelir bod ich, chi'n rhaid i meddwl am hyn, fod yr ich yn adnabod ei feddianydd. Pan mae'r perchenog yn dod at yr ich, mae'r ich yn nabod y perchenog. Ychen, creadur a beder coes fyna, yn y ceie, yn y mwd a'r llacs. Chi'n gweld yr ich, a mae'r perchenog a ffarmwr yn dod, a mae'n codi ben a mynd ato fe. Eitha ddim dod ato fi siar y fod, ond beth â'r perchenog yn dod, mae'n mynd at i berchenog. Mae'n nabod i berchenog. Ei feddianydd, creadur nad yw yn cael ei adnabod fel un o allu. Nid oes rheswm ganddynt, nid oes dealltwriaeth gan yr anifeiliaid yma'r ychen. Ond serch hyn maent yn gallu dysgu pwy yw ei perchenog. Hynny yw yr un sydd yn ei bwydo. Maen nhw'n gwybod hynny. Dywed fod yr asyn yn gwybod o ble daw ei fwyd. Maent yn gwybod ble i fynd. Maent yn deall pwysigrwydd peidio crwydro ymhell o'r fan honno.
gan yno y caint ei bwydo. Dyna'r asyn i chi. Asyn nid yr rhai mwyaf galluog o anifeiliaid. Ond mae'r asyn yn gwybod ble i fynd i gael ei fwyd. A bydd y perchenog yn gofalu amdanynt. Dyna'r asynod i chi. Mae'r asynod wedi deall hwn. Maen nhw wedi deall, sa'n mynd i fynd yn bell o fan hyn. Achos yn gyntaf, mae yna fwyd yn dod fan hyn bob dydd. Mae'n digon o fwyd i fi. Ac os na fydd y perchenog yn dod cyn i fi droi rownd ac fe fydd e wedi gofalu amdanau. Fydd e wedi darparu. Fydd e wedi edrych ar fy ôl hi. Mae'n gwybod hynny. Ond dyma be mae Eiseia yn dweud, os yw creadwriaid twp yn gallu deall cymaint o hynny, beth am ddyn? Dyna'r darlun. Yr anifeiliaid yn ei twptra yn gwybod ac yn ymateb ac yn gwybod ble i fynd ac i beidio crwydro. Ond beth am ddyn? Dim syndod i'r salmydd ddweud yn Salm 14 yr adnod gyntaf, yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un diw, ymlygrasant, ffieddwaith a wneithant, nid oes am neil daioni. Y ffwl am ddweud nad oes diw. Dyna chi dwptra o radd flaenaf. Allwch chi ddim feddwl am fwy o dwptra? Na'r rhai sydd yn dweud nad oes na ddiw, byd fel hon. Gyda'r holl ryfeddodau yma'r holl fanylder, popeth sydd mor anhygol. Ac i ni'n ei weld o ddydd i ddydd y prydferthwch, yr ddarpariaeth a popeth, a'r hanes, yr agluniaethau, i ni'n gweld y cyfan. Ac yna beth i ni'n gweld dyn yn ei dwptra, yn mynnu cario ymlaen, a beth ni'n gweld dyn yn mynd yn dywyllach ac yn dywyllach, ac yn galetach ac yn galetach. I loi'r troi cefn a chodi dwrn ac anwybyddu yn llwyr yr hyn sydd mor eglur. Ac eto fe ddangosad a llineb dyn. Fel y dywed Solomon yn diarhebion 6 adnod 6 a 7, mae e'n dweud yr un peth. Cerdda y mor grigyn tydi ddiogyn, edrych ar ei ffyrdd ef a byddoedd. Dysga o'r mor grigyn. Nid oes ganddo neb i'w arwain, i'w lywodraethu, nac i'w feistroli, dysga wers. Jeremia yn dweud yr un peth, Jeremia 8 adnod 7, ie, y ciconia yn yr awyr a Edwin ei dymhorau, y dirtir hefyd, a'r aran, a'r wenol, a gadwant amser ei dyfodiad, eithir fy mhobol ni wyddant farn yr arglwydd. Y gwrthod gwrando ar y proffwydi. Y gwrthod gwrando ar y ffeithiau o'i blaenau am proffwydolaethau'r Meseia. A phan daeth yr Iesu a chyflawni'r hyn oll a proffwydolaethau. Gwrthodant ef, ond nid o'n i'n gwybod hynny beth ddigwyddodd pan daeth Iesu Grist. Pan gafodd ei eni. Ac yna tyfu'n fachgen ac yn ddyn ifanc ac yna gweinidogeithi. Be nath yr Iddewon? Be nath y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion a'r Sadwceiaid? Be nath yr arweinwyr crefyddol? Be wnaethon nhw ond gwrthod? Ystefnigo. Ei gesau ei groesoelio fe, roedd e'n dallan am ei waed, gwrthodant ef fel person, gwrthodant ei athrawiaeth, gwrthodant ei wirthiau. Ond nid dyna beth ni'n gweld. Ni dal i weld heddi, y gwrthod gwrando ar bregethwyr heddi. Mae'r cyflwr, siwr o fod, dwi ddim yn ddigon o hanesydd i ddweud, mae dyma siwr o fod y cyflwr tywyllaf i oedd yn ein gwlad ni. Ond am ganrifoedd allwn ni ddadle hynny. Mae'r wlad wedi bendithio gan weisio yn yr arglwydd a bendithio yn gwaith yr ysbryd glân yn cael ei dywall blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ac eto, ni'n gweld i chi mynd nôl i ddechrau'r ganrif diwethaf, 1914 ar holl bendithio, a fi oedd hwnna bara am rai blynyddoedd yn dod, i'r 40au, 1950, gallech chi ddweud, oedd na rhywbeth yn dod, roedd na rhyw grefydd yn ein gwlad ni. Ond i chi'n edrych heddi beth sydd wedi digwydd, y mae pobl wedi gwrthod, y fi yn y gyfnod o fendid, ond ni wedi hen droi cefn, i ni wedi hen ystyfnigo, i ni wedi gweld pobl yn troi cefn, ac os oes na grefydd, beth yw e? Crefydd sydd yn caniatáu i fi fod yn neud fy rheolau fi hunan lan. Crefydd sydd yn caniatáu i mi fod mor fydol ar bydol. Crefydd i mi beidio goffo cadw'r sabath. Crefydd i mi beidio goffo poeni beth yw'n neud ar nos Wener yn nos Sadwrn. Crefydd sydd yn caniatáu i mi beidio poeni os na fedrai gyrru'r car achos mae'n torri'r gyfraith. Crefydd sydd yn caniatáu i mi i gyd fyw gyda'r rhywun ac i fod yn rhywun sydd yn
torri cyfraith Duw o fod yn foesol ac yn bir. Dyma'r crefydd sydd yn llwyddo heddi. Fe gewch chi capeli'n llawn. Os gewch chi adloniant yn y blaen, a pobl yn neidio yn y lawr ac yn cael cario ymlaen gyda'i bywydau nhw. Ond beth i ni'n gweld mewn gwir grefydd, beth ni'n gweld wedi hen droi gefn, beth sydd wedi digwydd fel yn y dde Eiseia. Dyw'r pobl ddim eisiau clywed, dyn nhw ddim eisiau gwrando, ac os ydyn nhw'n para gyda ni am flwyddyn neu ddwy neu degawd falle, fydd e ddim yn hir cyn bod nhw wedi cael llon bol. Pan mae'r efengyl a'i ddisgwyliadau wedi gwawrio ar feddwl rhywun, os nad yw gwaith yr ysbryd glân arnyn nhw, fe fydden nhw'n digio ac yn mynd, fydden nhw'n eisiau fe. Pam? Beth dwedodd Eiseia? Fe dwedodd yr Eiseia, mae Duw wedi'n rhoi neges i fi. Mae wedi'n rhoi gweledigaeth i mi, mae wedi'n gwneud yn glir i mi. A dyma'r fath o bobl sydd o'mlaen ni. Cenhedlaeth bechadurus. Pobl lwythog o anwiredd. Had yr hydrogionus, meibion yn llygru, gwrthodasant yr arglwydd, degiasant Sankt Israel, ciliasant yn ôl. A mae'r rhain yn bobl crefyddol hefyd. Yr rhai sydd yn gwrthod yr efengyl, yn codi dwrn at Duw. Wel, i orffen yn drydydd, Ystyriwch a Chredwch. Yr ich a Edwin ei feddiannydd a'r asyn breseb ei berchenog, ond Israel, nid Edwin, fy mhobl ni ddeall. Does dim byd wedi newid ers dyddiau Eiseia. Mae dyn dros y cynrifoedd o ganlyniad i'r cwymp, o ganlyniad i bechod yn eleniaethus tuag at Duw. Nid yw dyn am cydnabod Duw, nid yw am wrando ar ei lais, nid yw am ystyried hyd yn oed. Mor galed yw ei galon, mor wrthryfelgar ydyw o rannu natur. A pan ddaw dyn wyneb yn wyneb a her ei fod yn anghywir. Pan sonir fod ei bechod yn anerbyniol. Pan ddaw sain yr efengyl i gliw y pechadur, ei reddf naturiol, heb waith yr ysbryd glân, ei reddf naturiol yw troi ei gefn. Dyna sydd wedi bod. Dyna yw natur dyn. Nid yw pobl yn hoffi cael eu cywiro i ddechrau da. Nid yw pobl yn hoffi neb i bwysleisio be maen nhw'n anghywir yn i'w wneud. Ond pan yn dod wyneb yn wyneb ar efengyl ei bod o dan condemniad. Mae yna droi cefn. Fe all rai gael ei magu o dan gliw ar efengyl. Ac yna fe ddaw temptasiwn yr byd. Ac fe ddaw cyfleoedd na chafwyd o'r blaen. Ac am fanteisio. Am cael profi. Ac y gwybu llawer o'r rhai, nad yw'r pethau hyn yn gywir ac yn iawn, mae'r temptasiwn yn ormod. Mae'n cael ei hybu ond yw e. Ond nid yna cymdeithas sydd ohoni bellach, mae unrhyw beth yn dderbyniol. Cariad, y diffiniad o gariad, i ni wedi edrych ar hyn, mae mor eang, mae'n cyfrwys pob math o beth, ond beth yw e, yn y bon yw chwant. Camddealltwriaeth o'r gair cariad, ond beth ni'n gweld, mae'r byd yn hybu'r cyfeiriad yma, byw i'r hunan, i'ch pleser, i'ch chwant eich hunan. Dyna'r ffordd, mae'r temptasiwn yn ormod. Ac fod rhain wedi clywed yr efengyl, efallai wedi magu ar aelwyd Gristnogol, beth sydd yn digwydd? Maen nhw fel yr asyn, maen nhw fel yr eich. Maen nhw'n waith. Maen nhw'n waith yn nhw. Mae'r ich a'r asyn yn nabod i berchenog. Ond mae'r rhain, maen nhw'n is na hynny yn ei ymateb i air Duw. Maen nhw'n waith, dyn nhw ddim yn gwybod ble dylsyn nhw droi. Mae Eiseia ni disgrifio i cyflwn nhw'n driennus. Mae'n dweud, chi sydd yn meddwl bod chi'n gwybod yn iawn. Chi sy'n meddwl bod chi'n gwybod yn well na neb arall. Chi sydd yn byw i'ch hunan, edrychwch ar yr asyn. Mae'r asyn yn well na chi. Dyna beth oedd Eiseia yn dweud. Mae'r ychen yn well na chi. O leia maen nhw'n gwybod o ble daw i bwyd, ond i chi ddim, i chi meddwl, taw chi sy'n rheoli popeth. Dyna i chi drieni o'r gafodd yr Iddewon, gafon o'r fath fraint. Yr holl fendithion. Cawsan nhw'r addewidion trwy'r proffwydio'r Meseia'n dod, ac yna fe ddath y Meseia atyn nhw, a be wnaethon nhw ei groeshoelio fe. Go sawl un sydd fel rhain, sydd ddim hyd yn oed cystal ar ich ar asyn.
Sawl un oedd Eiseia yn gweld o'i flaenau, yn gwybod bod nhw'n chwerthin am ei ben, yn gwybod bod nhw'n gwrando, yn gwybod bod nhw'n meddwl am dweud pob math o bethau yn ei erbyn e, ac yn ei gyhyddo fel pob math o bethau, ac oedd yn edrych ar nhw fel cenhedlaeth pechadurus, ac yn gwybod, dwi'n mynd i siarad nawr gyda'r awyr ar ddeiar, achos dydych chi ddim gyda'r synwyr i ymateb, ond mae ganddoch chi clustiau, ond ych chi'n gwrthod gwrando. Ar ddiwedd y benod hon, Eiseia'n dweud eto, adnod 18, deiwch yr awr hon ac ymresymwn, medd yr arglwydd, pe byddai eich pechodau fel ysgarlad, ant cynwyned ar eira, pe cochent fel porffor, byddent fel blan. Dyna chi faich Eiseia. Dyw Eiseia ddim allan i'w condemnio nhw, mae allan i'w goleuo nhw, mae'n dweud dyma'ch cyflwr chi. Dyma'r problem sydd gyda ni, dyw pobl ddim yn licio pregethu am bechod, ac yna maen nhw'n digio, ac maen nhw'n codi pac a ffwrdd â nhw. Ond beth yw'r problem? Dyn nhw ddim wedi gwrando ar y gweddill. Mae Duw yn dweud, dewch ata I, pawb sy'n flinderog, a fe na eich maddau chi, fe na eich golchi chi, fe na olchi pob briw I ffwrdd. Deiwch yr awr hon, ac ymresymwn. Nid yw dyn am ymresymu. Pe byddai'ch pechodau fel ysgarlad, dyma'r cynnig, dyma'r efengil I chi. Dyma'r pechodau fel ysgarlad, ant cynwyned ar eira. Dyna'r neges sydd yng Nghrist. Mae Eiseia'n dweud, mae'r Meseia'n dod, ac fe gewch chi'ch golchi'n lan yn ei waedef. Fydd eich pechodau chi, fydd eich enaid chi yn wynach na'r eira. Pe coched fel porffor, byddant fel gwlan. Dyna'r neges mae Eiseia'n rhoi. Mae hwn I gyd yn y benod gyntaf. Mae'n anhygol yn y benod gyntaf, ni wedi gweld y cyfan yna, mae gyd yna. Y byddech chi'n ystyried yr hyn y mae eich Duw, eich creawdwr wedi wneud, y mae wedi agor ffordd, mae wedi mestyn allan I fraich a chibl, mae wedi anfon I fab I ddelio a'ch problem. Rydych chi'n gwybod fod gen i'ch problem. Ac efallai petai pobl yn onest fydden nhw'n cydnabod fod bywyd yn anodd. A fod yna rhyw wacder mawr yn yr enaid. Wel, peidiwch â bod yn ffôl. Peidiwch ag anwybyddu gair Duw. Dangoswch fwy o allu, fwy o synwyr na'r creaduriaid gwyllt. Dyna be mae Eiseia'n dweud. Na fyddwch chi fel yr asyn neu'r ychen. Fe allwch gael eich golchi yn wynach na'r eira. Ystyriwch eich ffyrdd, ystyriwch eich creawdwr, ystyriwch eich Duw, ystyriwch tragwyddoldeb, ystyriwch a chredwch fod yr arglwydd wedi darparu a chawdwriaeth ar eich cyfer chi. Dim ond dod ato, dim ond ildio iddo, dim ond credu yno. Dewch at droed y groes, dyna beth mae'n dweud mewn geiriau eraill. Dewch at droed y groes, i'r fan lle talodd yr Iesu'r pris am eich iachawdwriaeth. Cymerodd Iesu Grist y gosb yn llwyr ar y groes. Am eich pechodau chi, ac am eich bryntni chi. Mae'n cymryd y cyfan, ond mae'n darparu golchiad, mae'n eich golchi chi'n lan. Mae'n rhoi gwisgu chi ei glogin o gyfiawnder. Ond mae Eiseia'n dweud eto, nes ymlaen yn y broffwydoliaeth, Eiseia 55:6, ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Gelwch arno tra fydd yn agos. Dyna I chi un oedd Eiseia, oedd wedi deall yn dod. Oedd e'n deall ar hyn oedd yn ysbrydol, oedd e'n gweld yr her o'i flanau, ac yn gallu gweld efallai'r arglwydd yn gweithio ac yn agosau at bobl, ac yn gweld yr pechod a'r caledwch, ac yna'n rhoi'r her iddyn nhw. Os yw'r arglwydd yn agos, atwch chi ceisiwch e. Sawl un sydd wedi bod yma wedi hen fynd, ni wnaethant ystyried. Ni wnaethon nhw hyd yn oed meddwl o ble mae'r bwyd wedi dod. Ni wnaethon nhw weld rhyfeddod byd natur. Ni wnaethon nhw weld hanes y byd a'i ryfeddod a'i ragluniaethau Duw. Ni wnaethon nhw weld rhyfeddod y proffwydoliaethau fod yr Iesu'n dod ac fe ddath e. Dydyn nhw ddim yn ystyried Duw na tragwyddoldeb. A be maen nhw'n ei byw i'r eiliad, i'w chwant ac I bleser. Ond yna falle i'r rhai o'r rheini, roedd yr arglwydd yn agos iddyn nhw am eiliad, efallai mewn rhyw oedfa. Ond be wnaethon nhw wrthod achos o'r rhywbeth dan nhw'n wneud ar ddillun. Ac yna fe ddath ddillun. Ac yna hedfanodd degawd heibio. Ac felly bydd Eiseia wedi gweld hyn. Ac felly mae'n rhoi'r her, a dyma chi her I ni gloi. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Gadewch I ni
weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch i ti am y groes, am yr arglwydd Iesu Grist. Ac y gweddio, o Dduw, trwy dy lan ysbryd y bydd na waith yn cychwyn yng nghalonnau llawer. Rhai sydd wedi gwrthod gwrando, gwrthod ystyried, gwrthod credu, gwrthod troi at ti. O Dduw, bydd ysbryd ar waith yn agor llygaid ei heneidiau, iddynt weld i pechod a'i cyflwr. Ac yna o Dduw y byddant yn cael gweld llwybr tuag at y groes. Tyrd gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen i'n gwasanaeth, gadewch ni ganu emrif 524, 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth y ddor, erioed mae dydru garedd ddiddiwedd i mi'n stor. 524 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.